Фӕндӕгтӕ аразӕн рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Йӕ фӕлгӕты нӕ республикӕйы алы районы дӕр цӕуынц егъау арӕзтадон куыстытӕ. Куыд цӕуынц, уымӕ абон ӕркаст Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Ацы сезоны хъуамӕ сцалцӕг кӕной горӕты фӕндӕгты 18 уаццаджы. 33 дзы ныридӕгӕн арӕзт фесты, хӕдтулгӕтӕ дзы скъӕрынц. Цы хӕйттӕ ма дзы баззад, уыдон кӕронмӕ цалцӕггонд фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц Безопасные и качественные дороги, зӕгъгӕ, федералон программӕйы руаджы. Фӕрниаты Тамерлан фӕндӕгты фонды разамонӕгимӕ иумӕ федта Мамсыраты Хаджумары номыл Калинины ӕмӕ Хъойбайты номыл уынгтӕ. Хъойбайты уынджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ чысыл фӕстиат кӕнынц, асфальты зӕронд хай кӕй систой, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ дзы хъӕуы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ баивын. Арӕзтадон компани сразы ис уыцы куыст хи хардзӕй бакӕнын. Фӕуыдзысты дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Нӕ уынджы нын ног асфальт кӕй кӕнынц, уымӕй иууылдӕр разы стӕм. Фӕткмӕ гӕсгӕ чысыл кӕй азадысты фӕстейы, уый тыххӕй дӕр нӕ тыхсӕм. Ног фӕндаг кӕй фӕзындзӕн, уый та цӕй аргъ у. Аразджытӕм нӕхӕдӕг фӕкӕсынмӕ цӕттӕ стӕм. Уымӕй уӕлдай ма нын дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ дӕр ивынц. Бирӕ азты цалцӕггонд нӕ уыдысты, заууат уавӕрмӕ ӕрцыдысты. Ныр та сӕ ногӕй раивдзысты. Здесь мы все закончим за 2 недели. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ацы уынджы фӕуыдзыстӕм дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Бынӕттон цӕрджытӕн ӕмӕ шофыртӕн ӕнцон уыдзӕн ныр. Фӕндӕгтӕм базылдыстӕм Павленкойы, Кутузовы ӕмӕ Хъантемыраты номыл уынгты. Ныртӕккӕ уынӕм, асфальты фыццаг хай кӕй тауынц. Кӕд ма йыл хъуамӕ ноджы иу бафтауой, уӕддӕр зӕгъӕн ис, цыма фӕндаг ӕххӕстӕй конд у. Фӕлӕ слӕгъз кӕндзысты, ӕмӕ ӕнхъӕл дӕн, адӕмы зӕрдӕмӕ цӕудзӕн.